bei The Energy Wizards zu Timberborn. Ja, ich bin jetzt wieder in so einer Mini-Session, weil, ja, wie ihr gestern wahrscheinlich schon mitgekriegt habt, wir sieben schöne Folgen verloren haben durch OBS. OBS sich so denkt so: „Jo, ich hab keinen Bock mehr. Lasst mich alle in Ruhe.“ 05. Genau. Jetzt immer noch weird. Meiner Meinung nach müsste das funktionieren, dass ma da immer wieder das aufpumpt. Aber ich glaub einfach, dass ma immer nur, also wir haben, glaub ich, nur zwei auf verschiedene, das wo dann mehr zum Hauptstrang zurückläuft. Dann müsste ma das eine anders oder halt von unten wieder auffüllen, so wie wir das auf der rechten Seite jetzt haben. Dass die Seiten, die füllt ja den ganzen Kastaniending. Dort auf der Seite. Den Außending. Und wenn dort nix kommt, dann lauft das halt auch nicht. Und wenn ma aber diese sechs Quellen da perfekt, fällt mir grad auf, sechs Quellen ist ja logisch. Sechs, sechs. Ey. Einfach nur doof von mir. Das ist einfach nur doof von mir. Doof, doof. Was braucht man eigentlich für die? Planken. 100, 50, 50, 50. 50, 100, okay, ja, die Getriebe, die sind immer so Sach. Diese Getriebe. Hauptsache, das ist fertig, gell? Das ist wichtig. Und das. Aber Getriebe möcht's nicht, Dynamit möcht's nicht placen. Ach so, weil's schon wieder nicht hinkommt's. Macht's halt eier Mai auf, ey. Ei, ei, ei. So, dann können wir da das machen. Und das. Das wird natürlich so angeschlossen. Und dann placen wir unsere zwei. Ah ja, stimmt. Komplett vergessen. Und da braucht man ja natürlich jetzt auch. Frage ist, macht man dann auch wieder, ah ja, da werden wieder vier, da werden wieder vier. Ich glaub nicht, gell? Gehen wir auf vier her. Du, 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 du. Da haben wir wieder vier drunter, ne? Jo, da können wir wahrscheinlich da noch auf. Eine Ebene. Ah, wenn wir eine Ebene höher kommen. Da. Das war schon mega. Aber wird nicht passieren. Ja, wahrscheinlich. Eins noch. So. Und dann würde ich sagen, macht's mal bitte das da. Das würde mich mehr interessieren noch. Jetzt muss ich kurz überlegen. Macht man erst das Dynamit hin, dann macht man einen Weg weg, macht man die zwei Sprengungen. Weil normalerweise sollte das da dann nicht umgehen. Aber das ist immer so eine 50-50 Chance. Da haben wir unsere Energieeinspeisung dann. Ja, fünf, wir haben sogar perfekte Energieding grad. Das find ich gut, vor allem wenn nix läuft. Vor allem wenn nix läuft. Ist immer gut. Wie schaut's da aus? Oh, das ist sogar ziemlich niedrig dann. Interessant. Wie schaut's da aus? Schaut's noch okay aus, aber ich dad mal a bissel was einlaufen lassen. Aber nur so a bissel was. Ja, das reicht dann auch schon. Also man sieht, das is schon, ui, das is schon so viel placed worden. Gehen wir die überhaupt jetzt noch hin? Ja. Sie sind schon die größeren Dynamitbenutzer. Wenn man das mal sieht, wenn man sagt, jo, einfach mal 300 Dynamit da. Also wird nichts priorisiert. Warum auch, gell? Dann würd ich auch noch sagen, das da. Die auch noch gern priorisiert. Gut, dann macht's mal das. Ihr macht eh wieder die Hälfte nicht, was man euch anschafft. T, um wieder das zum. Oh, wie viel Zeug haben wir denn? Warte mal. Können wir jetzt alle hinbauen oder was? Können wir alle schon mal anzeichnen, das is ja mega. Wie können wir anfangen da? Eieiei. Also wenn ich sag, jetzt hat jedes da 52, gell? Was haben die da? Die haben auch 52, gell? Also wenn man sagt 100, 200, 300, 400, 500, 600, 650, 690, sowas. Ja. Ja, das is schon 700.000 oder so. Da weißt, was los is. Da verschenkst halt dann sowas auch nimmer, weil jetzt ladt sich's halt ins Laare ein, wenn's jetzt Überschuss hat. Mit 12.000. Irgendwann is halt mal dann. Irgendwann is halt dann mal da Schicht im Schacht, sag ich mal. Ich überleg grad bei zwei. Na. Machen wir da jetzt die zwei her. Da kommt der Ding an. Die können eh noch nicht pumpen dann, wenn's mal gebaut wären. Alter, wie schnell is denn das fertig gewesen jetzt? Ich hab das doch grad erst freigegeben. Hä? Versteh ich nicht. Wie viel haben wir denn da von dem Zeug? Oh, wir haben jetzt beides die ganze Zeit da. Cool. Wenn wir jetzt wieder genügend Planken haben. Wie schaut der Wasserstand da aus? 52, ja. Weil schaut das da gut aus, gell? Da stehen wir schon wieder, okay. Dann lassen wir wieder ein bissel ab da. Kümmert mich nix. Also in dem Bezirk aus mit die. Haben wir schon wieder so viele Leute da nicht? Versteh das nicht. Fünf. Ich wunder mich immer, warum da nix vorangeht, Alter. Echt. Ich möcht einer Häuser bauen, sie bauen sie nicht. Was soll ich denn da noch sagen? Ganz ehrlich, was soll ich noch sagen, wenn sie es eigentlich nicht aufbaut? Hat's ja wirklich selber schuld dann. Da hat's ja wirklich selber schuld. Vor allem, die haben ja sogar schon da oder was teilweise. Gehen wir hier. Okay, da gehen wir also hier. Dann, den wir das Wasser wieder mal einblenden. Schaut so im Wasserstand aus. 053. Aha. Aha. Des hammer, des hammer. Des einzig Problem is, dass ma do net so schnell auffikommen, weil ma do eigentlich do auffi müssen dann. Über den kürzesten Weg da. Ah ja, stimmt. Kann er net zwo Distrikte so verbinden. Glaab, des kannt gehe, awwer wer weiß des schun. Schaut des aus? Ja, Metallblöcke halt. Metallblöcke weg, ja. Hä? Also, ich versteh net, warum bringt's jetzt des net weg? Hier. 10. Versteh des einfach net. Es hat alle acht eigstellt. Dann is was. Kasperl, ey. Die so langsam han. Mein Gott, ey. Deswegen. Schau dir des an. Und des sin 100.000 Batterie. Ich denk mir aa schun die ganze Zeit so, es is so, als tät gar nix einfach nochkommen. So is es do. 2, 5, 2, 5, 2, 5. Sollt er mol sei Ding do wieder auffüllen, dann lauft es wieder richtig noch. Net irgendwie, wie's net soll. So, Leute. Jetzt hab ich aus irgendwas am Auge wieder. Haar, glaab ich. Ich glaab, ich hab so blöde Wimper im Auge oder so. So fühlt sich irgendwie an. Was hammer jetzt do? Metallwerfer, des hammer se ja do, Alter. Ich hab jetzt 480 do. Was is eier Problem? Versteh ich nicht. Ich bin einfach fertig. Des weg do, geht des dann? Okay. Des soll geben, weil's a Block is immer. Oh, ich kennt des jetzt irgendwas ins Auge drücken, des also wirklich Haar drückend ins Auge is. Fühlt sich echt so komisch an. Do geht's jetzt aa gleich auf. Müssen mer jetzt leider dran bleiben, weil do muss ich jedes Mal des Ding abbauen. Ernsthaft. Jetzt kommt einer, der was fertig baut. Next one. Leider geht's nicht anders. Nee, nee. Und wieder eins, aber. Jetzt bin ich grad ehrlich gesagt überlegen, ob ma da umgingen. Und die Treppen da einfach jetzt lassen. Aber ich möcht eigentlich nicht unnötiges Zeug machen, gell. Ja, das ist soweit fertig. Jetzt werden wir das mal da schnell fertig anzeichnen. So, anzeichnen können. Ich muss grad ernsthaft überlegen, wie ma da dann umgingen oder wo ma hingingen. Weil irgendwo die Energie dann hinleiten muss. Dass das Sinn macht in irgendeiner Art und Weise. Wir werden, wo ist das letzte Ding? Wir werden mal da eine Plattform hinbauen. Da ist da noch zwei drauf. Müssen wir aber runterkommen dann. Fällt mir grad ein, was dann da oben? Was da oben? Da können wir oben, oben, oben. Oben, da müssen wir sogar noch eins höher dann. Und da ans Eck einbaut. Aber alles eins nach dem anderen. Da gehen wir dann durch das Ding durch. Das ist, glaub ich, besser. Können wir das wegnehmen. Mega. Mega. Mega, mega. Wenn man grad auf, man hätt wahrscheinlich einfach so einen Turm bauen können, der wo so ineinander läuft. Das hab ich doch da auch irgendwo gemacht. Jo. Wo die ganze Zeit so hin und her läuft. Ja. Das hab ich halt da nicht gedacht, wo ich das gemacht hab, ne? Da hab ich mir gedacht, das geht schneller. Ist jetzt ja auch wurscht. Hauptsache, es ist mir angeschlossen dann. Sag ich mal. Gibt's wirklich schlimmere Sachen. Er hat sich schon wieder eingesperrt. Sogar zwei, was dert's es da überhaupt? Erklärt's mir das mal. Wieso sat's es da hinten? Zwo Alte. Ja, klar. Das war jetzt einfach selber schuld, ey. Ganz ehrlich. Kann ich eich aa net helfe. Eine Einser-Plattform. Oh, halt, das war. Scheiße, die haben das leider schon angefangen. Muss da leider mit denen umgehen. Is mir jetzt grad so aufgefallen. Ja, dass ich da dann umgehen kann. Dass ich das ja auch bauen kann. Dann kemmt da nochmal Einser drauf. Aber da kommt net das hin, da kommt auch net das hin. Das kommt da auch net hin. Da kommt a Einser drauf. Den können wir auch machen. Dass wir natürlich da jetzt den machen. Können wir dann spätestens da unten können wir einer. Okay. Hallo? Zweier, danke. Und so. Dreier. Zweier. Und so. Das is bloß noch. Oh. Wenn ich das jetzt richtig sehe. Aber das Problem is immer, dass die einfach zu doof sind. Deswegen muss ich das leider immer so machen. Na. ACDS, mir is fertig. Was is jetzt da? Wieder mal tausend andere Sachen. Das macht man jetzt dann von da unten aus. Die da pausieren wir jetzt auch. Und das da gebaut wird. Und bei der Plattform, jetzt sind wir bei dem. Weil hier jetzt kommen wir komischerweise da dann hin. Und sie fangen jetzt schon von der anderen Seite her das zum Bauen an. Und das ist auch schon mal so richtig schmackofatz. Jetzt überlege ich bloß grad. Ich komm ja da her. Da brauch ich das net. Das brauch ich dann eigentlich auch net. Ich glaub, ich komm dann da her. Da her. Okay. Wenn wir das fertig haben, machen wir das. Oh, das Wasser is wieder am Laufen. Cool. Cool, cool, cool. So, perfekt. Dann müssen wir da einer. Ne? Da müssen wir einer, jo. Schon kommen wir da hin. Wenn wir da hin kommen, Gehn mer da hin. Dann kenne mer da jetzt halt aa schun mal anfange. Genau. Sehr, sehr schön. Müssen mer erst die Plattform da bauen, ne? Genau. Sie bauen jetzt wahrscheinlich des auf. Jetzt is eigentlich des da bauen sollt. Is immer des Gleiche da. Bauen immer des, was se net bauen sollen. So. Des. Un dann kenne mer widder abbiege vun Ding. So, dali. Dann kennst du dort glei mol eine herbauen. Do kennst du mol eine herbauen. Do kennst du Dreier herbauen schnell. Dann mache mer do die. Halt. Den. Ja, ja, ich weiß, dass du kee Energie hast. Ah, perfekt. Lass mal her. Einmal diesen Weg wieder verbinden. Und dann kenne mer nämlich so her. Kenne uns jetzt des bauen, des bauen, des bauen, des bauen. Blablabla. Und dann lauft diese Maschinerie da durch. Sehr gut. Perfekt. Dann kenne mer des da abreißen. Dann kenne mer da den hier mache. Dann kenne mer da des mache. Des mache. Dieses Eck. Ja, wenn mer alles schun vorgebaut haben, richtig. Dass es richtig gut lauft. Kennen unsere Biber-Logiken, ja. Ja, des is jetzt safe früher fertig. Des is jetzt fertig. Jetzt dreht sich alles bis daher. Energie. Oh, des kenne mer jetzt widder auf widder. Des is schun witzig, wie viel Gelenke du do anschließen kannst. Des einfach vollkommen egal is. So. Adieu, Energieprobleme. Oh, Holzscheidel. Und er baut des net auf, weil's e Schlepper is, sondern kee Bauarbeiter, sondern e Schlepper is. Und die Batterien sind angeschlossen. Schau dir des an. So. Ihr kennt's des do bauen. Dann kenne mer schauen, wie's jetzt do rum mit dem Ding is. Wie is jetzt des do? Do kenne mer relativ weit, ne? Kenne mer do, ne, do kenne mer do owwe, do. Genau. Kenne mer da noch so weiter. Okay. Frage is, wie weit kenne mer da jetzt noch? Ich hätt schon gern irgendwie den Weg so weit wie möglich da. Ah, okay, das is schon wieder Ende Gelände da. Ja, ich dät mol sagen, wie mer das bauen, das schauen mer uns morgen an. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Habe die Ehre.